kahtlemata hea treener, et, et mina tema käel olen arenenud, ma tunnen seda ja ma arvan, et ka Eesti koondis on teinud suure sammu edasi tema käel. Et. Aga FC Flora treenerina, noh, seal on tal vähe teised ülesanded, et on rohkem noori mängijaid ja ma arvan, et on mõlemaga hästi hakkama saanud. No koondise tasandil on Tarmo Rüütli arendanud meeskond kindlasti enesekindlus on tõusnud. Ja nagu näha ka Portugali mängus oli lõpus oli nagu mäng tõesti Eesti käes, et, et me julgeme juba mängida jalgpallina, palliga. No, Brasiilia on kahtlemata üks tehnilisemaid meeskondi maailmas, et, et nende jalgpalli on päris nauditav vaadata, et nad on tipptasemel meeskond. No ma ootan kindlasti seda, et oleks publiku huvi, oleks toetus fännide poolt ja et oleks hea mäng. No minu kui mängija jaoks on see lahing. Mina lähen seda mängu mängima nii hästi, kui ma suudan ja proovin ma võimalikult palju peavalu valmistada Brasiilia meeskonnana. No Eesti koondisest mängida siis ei saa kunagi jalga lõdaks lasta ja kui sa tahad, et sinu koht oleks ikkagi kindel, siis sa pead trennis endast 100% on igakord. No jah, mängijate valik on laienenud, sest on päris paljud välismaale saanud ja ka Eesti liigas on mängijad teinud head esitused, et, et kindlasti on laiem konkurents nüüd. No ma olen äärmiselt rõõmus, et mul on olla võimalus selles meeskonnas ja mängida selliste vastaste vastu ja see aasta on tõsiselt suured vastased on järjest, et väga rõõmustav. Ma arvan, et 12. august meil on kindlasti šans, kui me mängime niimoodi nagu Portugali vastu, siis see on kõik võimalik. Nagu näha oli, siis Portugal oli tõsiseid probleeme meiega. Et kindlasti ei ole motiveerimisega probleeme, kui sellised vastased on järjest olnud. Et Brasiiliaga ma arvan, et ei vaevalt, et kunagi enam saab mängida. Et. No igast ajas on parem mängida, kui staadion on täis. Et ma loodan sügavalt, et staadion tuleb täis ja et saab mängida täismaja. See on suurem motivatsioon. No huvi selle mängu vastu on suur ja inimesed räägivad sellest ja kahtlemata küsivad. Igal võimalusel, et mis on siid ja kuidas lähete ja noh, ma arvan, et eks seda näha ole, kui kas tuleb staadion täis ja kui tuleb, siis on siis see on juba tõestus sellele, et on huvi. Ja minu tutvusringkonnas on päris paljud soetanud juba pileti, jah.